Herman, Boblay, Undalan berkat di Jinsen Sama Sinan, agak Jinsen Dwi, Yoblay, Khatame, agak Jinsen berkat kam, Nasya Rizki, Herman, bagi nyai kinyan juti. Tu Blay untuk Undalan berkat di Jinsen Sama di Piswat Seni, paling program baru, air long kejengketu, orang yang bersinar, mereka Khatame, yang kalang di Prakubai. Saya akan kepol kebal dan kudai ucapan jaga jinsen sama senat kebedat jaga jinsen sobha. Agar pa igi kon jaga palang apin sobha banyak yang ketimala banyak orang yang hari kepol. Pada dia namanya alai kudai. Ya ucapan agar pa igi kon sama jaga palang. Pensasian di kota ucapan ay jaga jinsen kepol.